Si mnajua vile tutafanya mwaka ujao? Nase etaaro y'omosike omonyagitari Fred Matiang'i ase ensemo ya Kuria naboigo Isebania, abwo ase abakagoikerana nerombe y'ekiama kia Jubilee erio koyeakera ekoko bosio bwe chikura chi'omwaka ogocha. Gokwana ime y'omochie o Isebania nigo omosike Fred Matiang'i aboria abamenyi b'ensemo eyio kogenderera komenya Nomorembe naboigo oboamo, ekiagera amang'ana ye chikura nigo agocha na kogenda. Tunafanya biashara hapa, tunaegeza hapa. Ndugu zangu, siasa isitutenganishe na isihujumu usalama wetu na umoja wetu kama Wakenya. Mambo ya uchaguzi ni mambo tunaweza kupanga kwa sababu tumepanga hapo mbeleni. Uchaguzi unakuja, siasa inakuja na inaenda. Tukae kwa amani, sisi Wakenya tumeerevuka. Si Wakenya mmeerevuka? Si mnajua vile tutafanya mwaka ujao? Nionyeshe wale mnajua vile tutafanya mwaka ujao. Eh, ma, mambo mengine unajua hata hakuna kuongea. Sisi tunanyamaza tu, tunajua vile tutafanya mwaka ujao, na ninaomba tuende kwa hiyo safari kwa umoja, kwa upendo na tushikane na wale wengine wote. Nase ensemo yaye, omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache South, Anthony Kibagendi, nigo aboria abamenyi b'ensemo eyio ya Isebania naboigo egesaku ki'Abakuria komoa okoboko Fred Matiang'i ekiagera nigo abwate erecord engiya ase ogokorera Abakenya emeremo. Nigo boigo agikeria omorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua ase ogosiereria ebisaku binde ase ensemo y'okoamereria eserekari. Nyinyi mnajua Fred Matiang'i ni kifaru ya kazi iliyofanya kazi katika ministry ya communication, kwa ministry ya education, kwa ministry ya interior. Nyinyi wote mnajua kazi aliyofanya. Wewe Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali. Kwa hivyo kuja polepole pole, tuko tayari kufanya na watu kazi na watu wa Mount Kenya, usije ukatudhulumu. Nase ensemo yaye omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Masaba Clive Ombane Gisairo nigo ateba buna nigo omorai bw'ense omosike Daktari William Ruto abeire gakoirania ense maega ase chinsemo chi'amasomo, obochenu naboigo oborendi ase ense. William Ruto, education umeharibu. William Ruto, afya umeharibu. William Ruto, security iko chini. Wewe ndio goon number one. Kwa hivyo 2027 watu wa Kuria wamesema William Samoei Ruto. Ginkoripoteria Getembe, erieta riane Brian Nyakundi.